Fi ges I gyfarfod yn ddiweddar efo swyddogion Llywodraeth De Tirol yng Ngogledd yr Eidal, un o'r rhanbarthau cyfoethoca yn Ewrop, a gyno does ddim o'r ddim ail dai ac ma twristiaeth yn llywyrchu. Ond er gweitha llewyrch yr ardal, mae 60% o'r tai yno yn dai cymdeithasol ac yn ymateb i'r galw cymunedol. Ond nid dyma'r math o uchelgais y dylen ni fod yn ddangos yma yng Nghymru. A pha gamau felly ydych chi am I Gymru mwyn newid y diwylliant yng Nghymru a sicrhau fod datblygiadau tai a gwerthiant yn ymateb i'r galw cymunedol ac nid yn fuddsoddiad economaidd I bobl sydd eisoes yn ariannog. Diolch. Wel, llywydd mae Mabon ap Gwynfor yn codi gyfres o cwestiynau pwysig sy'n amlwg yn berthnasol I ran o Gymru mae ein cynrychioli, ond tynnu hefyd ar tystiolaeth tramor. Mae nifer o enghreifftiau tramor sy'n perthnasol i'r pethau ni'n wynebu yma yng Nghymru yn y Swister. Pethau mae'r Parti Gwleidyddol yn ddadlu yn Canada a hyn o bryd yn yr un maes. Dwi'n cytuno ar beth mae Mabon ap Gwynfor wedi ddweud am y pwysigrwydd o cynyddu nifer o tai sydd ar gael am renti a renti cymdeithasol hefyd. A mae yn pwysig I ni gyd I gweithio gyda'r cymunedau lleol. Ambell waith, mae cymunedau ble mae prinder o tai ar gael. Mae rai bobl ddim yn croesawu cynllunio I adeiladau fwy o tai ar ardal. So mae gwaith I ni gyd I wneud I trial I perswadio bobl am y pwysigrwydd I adeiladau fwy o tai cymdeithasol, fwy o cyfle I bobl lleol I prynu neu renti tai ac yn aros yn lleol. A trwy cydweithio gyda'r awdurdodau lleol, tros partïau ar y llawr y cynulliad hefyd, dwi'n hyderus bydd syniadau da ni yng Nghymru syniadau ymarferol ble allwn ni bwrw mlaen I roi fwy o cyfleoedd I bobl lleol.